رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قولي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Paksa kita ulang. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, tokoh masyarakat, terutama jamaah yang berhadir pada hari ini. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada kali ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita. Dan mudah-mudahan dengan kita berkumpul, dengan kita bersilaturahmi dalam keadaan menuntut ilmu, mudah-mudahan Allah selalu memberi kita kesehatan, umur yang panjang, rezeki yang halal dan banyak lah. Kita tarusakan lagi. Faqala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Dan air yang mutanajis itu yaitu air yang kurang daripada 2 kullah. Ya, tadi air yang kurang daripada 2 kullah sama dengannya berapa tadi? 216 liter. Atau bila wadah banyu atau baknya nang bentuk kubus itu 60 lebar, 60 panjang, 60 dalam. Nah, tuh berarti jumlahnya sekitar 216 liter. Nah, ini banyu nang 216 liter apabila teperancingan banyu nang kada merubah lawan isi banyunya tadi, maka banyunya tetap aja dikategorikan sebagai banyu nang suci lagi menyucikan. Nah, ini bila kurang daripada 2 kullah termasuk najis ke dalamnya, artinya ke dalam wadah, ke dalam banyu nang kurang daripada 2 kullah tadi, sama ada ia berubah warna rasanya atau baunya atau warnanya atau tiada berubah, maka air itu najis jua hukumnya. Nah, jadi kayak ini tadi kasusnya. Jadi bila wadah kurang daripada 2 kullah, lalu tabuat banyu, tabuat benda najis. Misalnya kayak kananak bekamih berdiri, teperancing. Atau napa? Atau terjadi kesalahan ketika bebasuh. Kayak apa yo? Gayung gugur. Gayung gugur, maka di bawah nih mantuk, mantuk karena napa? Karena najisnya nih. Lalu wadah gugur ke situ. Nah, kayak apa membasuhnya? Nah, amun diandak di kerannya, semuaan banyunya tadi jadi mutanajis karena membasuhnya ke situ. Nah, bila kayak itu, akali pakai tangan, asal jangan tangan yang kena. Jadi basuh pakai tangan dulu anunya, gayungnya, hanyar napa, hanyar basah dibuat gitu. Ini nang bila pakai gayung. Amun sebahagian sudah wahini orang langsung pakai selang panjang. Nah, sehingga, nah, cuman kalau perasa ulun, perasa ulun pakai gayung tuh perlu dan pakai selang tuh perlu jua. Tapi pakai selang tuh pun berisiko. Dari sisi membasuhnya kada, tapi dari selangnya kadang andakannya parak lawan klosetnya. Bujur kada? Nah, menjapainya pang. Nah, makanya bila nang pakai selang, Nang selangnya nih panjang, nang kada pakai bak rajin orang nih. Nah, maka angkat dulu selang tuh. Angkat dulu, hanyar buka supaya inya barasih dulu selangnya. Jadi ketika kita mengingkuti, tangan kita nih kada mutanajis. Nang kaya itu aja dipikirakan. Ya Allah. Mbah macam apa? Gara-gara padahal sudah pakai selang, tapi tangan kena najis. Nya kada membasuh lagi karena rasa kada rigat. Nya kering aja. Tapi bila napa? Bila inya takana najis tangan kita baal, maka jadinya napa? Jadi mutanajis jua tangan kita. Dari sisi bebasuh berasih, di tangan pulang tabawa najis. Maka disebut kena dengan hamlun najasah, membawa najis kita kena jadinya. Bila membawa najis, berarti risiko buruknya adalah sembahyang kita kada sah. Nah, ini. Nah, kemudian ini kasus hukum jua dari masalah banyu nang takana najis. Nah, nih. Dan jar sidin, jika ada air itu 2 kullah atau lebih, maka masuk ke dalamnya najis, maka ditilik. Ditilik itu maksudnya diperhatikan. Jika tiada ada ia berubah, artinya banyunya tadi kada berubah nih, maka air itu suci menyucikan jua. Nah, jadi makanya itu nyamannya. Bila banyu sudah 2 kullah atau lebih, lalu keperancingan najis, tapi banyunya tadi kada berubah. Menapa perubahannya? Dari rasa berubah, dari warna berubah, hirang misalnya, atau dari napa? Dari bau berubah, bau hancing misalnya. Nah, ini berarti berubah. Tapi bila kada berubah, maka banyu tadi tetap disebut dengan banyu nang suci. Bila sampai 2 kullah. Tapi bila kurang, nah itu tadi. Nah, dan jika ada air itu berubah, nah tapi bila bujur banyuku ni 2 kullah jar, tapi ada tikus mati. Nah, bau buruk sudah banyunya. Apang kelawasan apa tulakan ka Palangka. Bau haruk sudah, biar bak mandinya 2 kullah tapi berubah bau tikus buruk. Nah, ini jangan dikarasi, buang aja banyunya, berasihi gitu. Nah, itu tadi. Jadi kada sesederhana nang apa? Kada sesederhana nang orang, bah, urusan banyu aja lebih menghemat banar jar. Jangan tapi berlebih-lebihan banar dalam syariat tu jar. Syariat tu zohir aja. Weh. Orang syariat tu jar anu di pintunya aja. Kada pernah masuk-masuk. Weh. Tapi padah ya, anu, aku sudah di muka lawang, ikam jauh banar lagi pada lawang gitu. Muka lawang tuh tetunjul orang ini bisa aja termasuk. Ya. Iya nya kadang orang merendahakan lawan syariat tu lah, dengan alasan karena nang bakal menyampaiakan itu adalah ilmu makrifah. Kada salah itu ungkapan itu gitu nah. Tapi nang jelas banar telah mulai dari zaman Nabi Adam sampai napa, sampai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nabi-nabi itulah nang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk nang kaya apa caranya kita ini sebagai hamba Allah itu menyembah kepada Allah. Kan tujuan Allah menciptakan kita tuh, ujar Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Itu tujuan Allah menciptakan kita. Nah, tapi kan ada ujar orang lain itu ada SOP-nya gitu. Nah, ada nang aturannya itu nang menjalanakannya adalah Rasulullah, nang mengajarkannya ya Rasulullah. Ya karena kita kada sejaman dengan Rasulullah, lalu kita berantai dengan sanad. Guru, beguru lawan guru sidin, guru sidin sampai kepada sahabat nang melihat Rasulullah. Nah, lalu kita mengalami perubahan pang, adakah di zaman Nabi belajar kitab Parukunan Jamaluddin? Kadada. Jangan bakarasan. Oh, ada ini sunnah jua tuh. Nah, kan kita makin kalah kena jadinya. Dasar kadada karena sidin ja hidup napa sesudah Datu Kalampayan. Datu Kalampayan itu sekitar 200 berapa puluh tahun sudah sidin meninggal. Nah, artinya di zaman Nabi ya kadada. Tapi ilmu nang ditulis sidin ini setelah memahami kitab-kitab ganal. Kemudian apa? Nang kitab-kitab ganal itu nang ada dalil hadisnya, dalil Qur'annya. Jajar buhan ulun lagi dulu lagi masa sekolah lah, lagi di ma'had, lagi di Ma'hadul Ali itu terkadang lagi belajar kitab-kitab halus tuh rasa hawa aja gitu. Tapi setelah kita tahu bahwa setiap pendapat ulama nang difatwakannya nang jadi kene tentang banyu dua kulah, tentang, karena ada hadis Nabi asalnya dasarnya. Di antaranya ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, napa, maul qullatain itu lam yuhmilhu al khubtha. Banyu nang sampai dua kulah itu kada bakalan lagi jadi kotor misalnya. Nah, itu pahaman ulamanya kaini jadinya. Jadi yakinnya bahwa setiap kita belajar fikih, fikih ini adalah hasil dari ijtihad ulama merinciakannya. Nah, ijtihad dalil umumnya ya sudah ada di Quran, sudah ada di hadis Nabi. Lalu dirinciakan supaya kita orang awam ini kada ngalih memahaminya. Amun apa? Amun kita suruh membaca Quran sorangan, mencari ayat nang masalah hukum, mencari ayat nang masalah tentang kehidupan, mencari ayat tentang masalah napa, salah handak guring aja, cari ayatnya dulu. Mana kada beguringan macamnya. Sudah ulama kita bahari ada nang sampai begelar ulama al-udzab, ulama nang jomblo sampai meninggal, sidin kada memilih kawin karena saking konsennya menulis, memperhatikan, meneliti kitab, lalu ditulis jadi kitab. Di antaranya Al-Imam An-Nawawi. Sidin bisi kitab nang paling ganal karangan sidin adalah Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Itu 27 jilid. Kita membacanya setengah mati. Sidin menulis, ayo bayangkan. Supaya kita mau kagum lah, kita bangga lawan ulama-ulama kita gitu nah. Dan mereka fuqaha, fuqaha itu apakah kada wali Allah? Wali. Imam Jalal Al-Mahalli mengisahakan karomatnya daripada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Imam Rafi'i ini kan nang menulis kitab Al-Muharrar. Imam Rafi'i itu dalam riwayat sidin bila lampu pajah menulis kitab nih, sidin keluar rumah karena di muka rumah sidin ada pohon, pohonnya itu bekilauan, benyala, sehingga sidin kawa aja tetap menerusakan tulisannya. Nah, ahli fikih, fuqaha. Orang kita tahu ulama tasawuf tu nang masyhur banar Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ulama fuqaha. Fuqaha. Sidin bisi kitab ngarannya Wajiz, bisi kitab ngarannya Wasit, sidin bisi kitab ngarannya Basit. Karena sidin murid Imam Al-Haramain. Kitab itulah nang diikhtisar oleh Imam Rafi'i. Lalu diikhtisar lagi oleh Al-Imam An-Nawawi, ngarannya jadi Minhajut Talibin. Minhajut Talibin inilah nang paling banyak disyarahkan oleh ulama-ulama mutaakhirin, di antaranya Syekh Ibnu Hajar Haitami, di antaranya Syekh Imam Ramli Saghir, di antaranya lagi Imam Khatib Syarbini dalam kitab sidin ngarannya Mughni, Mughnil Muhtaj, Tuhfatul Muhtaj, di antara apa Imam Ibnu Hajar dengan Tuhfatul Muhtaj, Imam Khatib Asy-Syarbini itu dalam kitab sidin Mughni, Imam Ramli dengan kitab sidin ngarannya Nihayatul Muhtaj. Ini nang dipahami terus menerus oleh para ulama dan sampai ke kita, nang jadi kitab Melayunya adalah kitab Sabilal Muhtadin nang ditulis oleh ulama besar kita, yaitu Datu Kalampayan. Diikhtisar lagi oleh cucu sidin, iya kitabnya ngini ngarannya. Nah, jadi samuaan Asalnya pakai dalil. Cuma supaya memudahkan kita belajar, iya ditulis kada pakai dalil lagi, jadi ringkas, tinggal paham aja. Minta maaf pian baudu aja tah. Bila memahami dari Al-Quran sorangan tu kada benaniatan. Kenapa garang? Karena di dalam surah Al-Maidah ayat 6 itu Allah Subhanahu wa taala hanya madahkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa idza qumtum ilas salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Kada ada niat di situ. Makanya sebagian mazhab ada jua nang kada maniat, kada berniat, tetapi tetap mensyaratkan berniat. Itu mazhab Abu Hanifah. Nah, karena ayatnya kayak itu. Coba mun kita memahami sorangan, oh berarti kada ada niat. Nah, makanya wahini banyak sudah nang pahaman-pahaman nang kada perlu berniat, kada perlu bausolli, karena Nabi kada ada bausolli fardul maghrib itu kada ada. Dalam mazhab kita Syafi'i sendiri pun usolli itu memang bukan kewajiban dan usolli itu posisinya sebelum sembahyang. Jadi kada ada masalah, sama aja kayak kita nih nah misalnya. Kita nih misalnya, bolehkah kita, kan ngaran sembahyang tuh muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Ta'rif atau definisi daripada sembahyang dimulai daripada takbir, diakhiri dengan salam. Nah, artinya perbuatan yang kita lakukan sebelum takbir dan sesudah salam tuh kada bakalan merusak lawan sembahyang selama mulai takbir dan salam tadi kada ada melakukan yang membatalkan sembahyang. Makanya ijtihad Imam Syafi'i bausolli itu gasan menolongi hati supaya ingat kena waktu kita takbir, karena takbir itulah awal sembahyang kita. Wah, ini dibid'ahakan urang, disalah-salahakan. Nang kaya napa? Nang kaya alim banar pada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu ulama mujtahid mutlak, mujtahid mustaqil nang beisian kitab usul fiqih sorangan, yaitu kitab sidin ngarannya Ar-Risalah. Jadi sidin membuat metodologi untuk cara berfatwa dengan dalil Quran maupun hadis, sidin buat jadinya kitab ngarannya usul fiqihnya Ar-Risalah. Jadi ulama-ulama belakangan tinggal memahami pandangan sidin ja, bila hafal Quran, hafal hadis, paham cara napa mengistimbat atau mengambil dalil hukum, maka cukup. Di antaranya nang mengembangakan adalah Imam Al-Baihaqi di dalam kitab sidin napa tu Ayatul Bayyinah kan. Itu dalil-dalil Al-Quran nang dipilihi oleh Imam Syafi'i nang bahubungan lawan hukum atau disebut kena dalam masyhurnya dengan Ayatul Ahkam. Ulama besar kita Syafi'i ada jua sidin begelar Al-Hafiz, yaitu Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sidin mengumpulakan dalil-dalil hadis nang bahubungan lawan hukum, mulai dari baudu tu sampai napa, sampai masalah bab jinayat tu dibahas sidin, ngaran kitabnya Bulughul Maram. Ahli hadis, hafal 100.000 hadis dengan rawi dan matannya. Mbah itu pulang sidin mensyarahkan, menjelaskan kitab nang paling sahih, kitab Imam Al-Bukhari, dengan syarahnya sidin ngarannya Fathul Bari. Nah, urang kita wayah ini nang dibaca buku terjemahan, nang ditiwas urang nang ahli kitab Arab, hafal Quran. Imam Syafi'i hafal Quran, umur 7 tahun sidin sudah hafal Quran, umur 9 tahun sidin hafal Muwatta lil Imam Malik. Kita hafalnya innamal a'malu binniyat sebutingannya. Ya salam. Nah, itu tadilah. Dan jika jar sidin berubah air itu, artinya banyu nang 2 kulah nih, tapi kejatuhan najis, Tapi berubah banyunya, baik dari rasanya, dari baunya. Nah, maka itu najislah ia, tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar dan menghilangkan najis dengan dia. Nah, jadi kada sah kena napa? Kada sah baudu, kada sah. Karena napa? Karena mutanajis banyunya. Mbah itu mandi wajib kada sah. Babasuh aja, babasuh, baistinja aja kada sah jua. Mahilangkan najis tu bagian daripada kita baistinja atau tangan kita terkena najis, lalu kita kubui, barasih, palihat urang zohir. Artinya palihat mata kita biasa barasih. Bah, buktinya jar nah, hilang sudah bakas tahi ayam tadi tajapai. Bujur. Tapi dari pandangan syariat itu kada barasih. Ya, nang kita bahas semalam tentang masalah batatapas semalam. Bila banyunya itu tercampur dengan najis, ada kuitan kah tuha, sidin bakamih bahanu kada ingat. Basah tapih sidin. Kada dibilas, langsung dibuat ke mesin cuci. Buat di baju nang lain jua, buat di banyu. Nah, sabarataan tu mutanajis. Samunyaan jadinya. Bila kada dibilas, langsung aja napa? Langsung aja buati sabun, langsung aja napa? Langsung aja diputar, imbah itu kena buat ke pengering, barasih. Apalagi mun pakai pewangi pakaian, harum. Tapi hukumnya kada suci. Nah, amun dibilas badahulu dan pakaian nang dibuat nang lain kadada nang kana najis, putar aja situ. Langsung dibuat ke pengering, nggak apa-apa, karena inya kadada kana najis. Palung kada najis. Rigat biasa aja kada najis. Rigat bakas coklat najis lah. Ada gin makan coklat haram banar ya. Jadinya makan bakas coklat najis. Licak kada najis. Jadi kada tentu kotor itu najis. Tapi biar pena barasih itu najis. Misalnya napa? Kamih nang karing. Kamih karing itu kada katahuan. Baunya sudah hilang misalnya. Nah, tapi tetap aja hukumnya najis. Nah, akhirnya kita bahas juga tentang najis tu, najis tu ada najis tu nang hukmiyah, ada najis tu kena ngarannya napa? Ngarannya najis nang zahir, nang nampak. Nah, kena kita bahas. Syahdan. Nah, ini jar sidin perlu kita perhatikan jar sidin. Dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya, seperti kumbang, jangan kambing bacanya. Nah, kan mirip loh tulisannya. Nya ini penulisan dudi lah, karena anu menyelamatkan supaya jangan apa, jangan tabaca kambang lawan kambing, itu dibariakan tambahan alif di belakang supaya jelas kita membacanya kumbang. Amun tulisan nang bahari itu kaf, mim, ba, eng, lalu terserah ai baca lagi. Kambang kah, kambing kah, kumbang kah? Hah. Dan artinya beda-beda. Hari Ahad tadi, limbah ulun tuntung pengajian, lalu ada jamaah jua nang handak baelang, handak malihatiakan napa nih ulun nih nang perlu gasan apa, gasan persiapan YouTube, jarnya nukar iPhone ja guru jar. Berapa garang? Nah, 12 jutaan aja jar. 12 jutaan. Jarul, 12 juta. Amun pas kita perlu banar, ya, tapi jar ulun amun masih kawa aja dulu napa nang ada, tetap aja nang ada, karena tujuan kita tuh apa, bukan handak gasan mencari viewer, bukan handak napa, bukan handak supaya terkenal, handak terkenal. Karena ada ungkapan ulama telah napa, khalif yu'raf. Belain ikam, pasti kam terkenal. Lihat di orang-orang terkenal tuh, ada nang terkenal karena, minta maaf, bungulnya. Munnya pina oon banar, anu, diliput urang, urang katuju menonton, lucu pelihat, padahal apa, urangnya uma kurang seon. Nah. Pokoknya bila belain terkenal, minta maaf lah. Coba pian di sekolahan telah, munnya pian nih normal aja, urang guru nih kada tapi ingat. Inya nang pengguring, inya pokoknya pakai paling, paling pengguring, paling rancak terlambat, paling menyenyarik, atau pintar banar, mun nang pintar-pintar sedang aja kada tapi patuh guru. Inggih, ada ciri khasnya. Khalif yu'raf, bila ikam belain, kena ikam terkenal tak? Jadi tahu aja kita trik terkenal tuh, tapi tujuan kita bukan terkenal, tapi tujuan kita nih nah supaya dakwah fikih nih nah, supaya belajar fikih, supaya orang belajar hukum di majelis ilmu ini kawa sampai. Kan terkadang telah kita melihat pengajian, tapi lawas banar dulu, entah lawas membaca maulid kah, entah lawas napa kah, kena pengajiannya berapa, satumat banar. Ada lagi nang anu pulang, pengajian jua, baca kitab jua, kada pakai maulid, langsung jua, tapi napa? Tapi isinya membaca sabaris, kisahnya sampai ke Jakarta. Lalu akhirnya nang sasaran kita supaya kita faham hukum kada tahu lagi. Nah, iya jadinya lalu nang mengaji ini kada meningkat kemampuannya beramal, kada meningkat ibadatnya nang supaya bujur gitu. Dulu ada ulama besar lah, masyhur pengajian sidin, ribuan lah jamaah sidin waktu itu. Ulun nih umpat guru di Kubah Saruan, diundang di daerah untuk menjaga kode etik jurnalistik, kada usah kita sambat daerahnya. Majelis sidin ini majelis besar. Tapi entah apa ulun kada paham sidin melihat ulun, tapi limbah suatu ketika sidin menabus kitab wadah guru, ulun nang disuruh maantarakan. Maantarakan ke wadah sidin karena sidin singgah di Martapura waktu itu. Lalu sidin lawas cangangi ulun nih. Ulun nih kada tapi paham jua dicangangi, ulun koler menyangangi. Mun ulun cangang jua kalau pina gawat. Bediam aja ulun, diam aja. Sakalinya ikam nih kada urang biasa lah jar. Oh iya, urang biasa sama kayak pian jua. Gigi kurang lebih aja gitu nah. Nah, kada jar sidin, ikam nih kada. Ikam umpat kalo semalam waktu menyambat guru di Kubah? Inggih, umpat. Nah, apa nang ikam pandang jar sidin waktu hadir di majelis sidin? Nah, jadi jar ulun, ulun melihat nang pian ajarkan itu ilmunya tuh bujur. Tapi jamaahnya nang balum naik kelas. Nah, minta maaf, kita kalau sekolah tuh lah, sekolah nih lah, sekolah di Darussalam, itu sampai tamat nang dibaca tuh fikih tuh tetap dibaca, tasawuf tetap dibaca, sabar tetap dibaca, anu tetap dibaca, tapi kelasnya beda. Nang awaliyah kelas 1 belajar fikih jua, tapi fikihnya singkat banar. Nang anu belajar wudu jua, tapi wudunya sudah mulai cara praktek. Nang anu pulang, oh, ada pulang amalan-amalan sunnahnya nang dibaca, nah. Nang dibaca sehingga terus meningkat. Nah, nang payahnya adalah orang nih kada ditingkatkan kemampuan ibadatnya, lalu dibawai handak kesah lakas makrifah. Lalu belajar ilmu kesempurnaan, belajar Nur Muhammad, belajar napa, martabat tujuh. Sementara orang ini kada bisi tangga, iya gugurnya tuh sakit. Urang dibawa naik, kawa ai membawa naik, turunnya kada kawa lagi. Nah, Nah, kalau melewat syariat, karena kan syariat tuh makanya disebut dengan syariatul Muhammadiyah, syariat mengikuti aturan Nabi. Ketika orang bersyariat, berarti naiknya itu ujar orang wahini ngarannya step by step. Wih, bahasanya tenang. Tunggal dikitan. Nang asalnya bisa baudu nang biasa, nih handak baudu pulang, wudu nang hakikat pulang, jangan hakikat wudu. Munnya hakikat wudu tuh kan hati seorang rasa baudu. Nah, ini payah nih. Makanya nang dulu kita belajar hakikat sembahyang, bukan belajar sembahyang hakikat. Karena bila belajar sembahyang hakikat, kan sembahyangnya hakikat aja, jadi kada perlu sembahyang lagi. Kan dalam hati sudah sembahyang. Ulun ni bujuran lah nang rancak membawakan ulun ke sini tah. Ada guru aja ulun terdapat urang nih. Sakali dibawai sembahyang nih kan. Duduk aja, duduk. Begitu urang sudah tuntungan sembahyang, ulun keluar tadi masih aja duduk tadi. Sakalinya dibawai ke anu, aku sudah sembahyang ya. Kan sembahyang tuh ingat, katanya. Aku ingat aja sudah ai. Wah, kan mantap banar, rami banar nih, akur banar orang Pengoler nih. Bah. Nih kan sembahyang hakikat tadi. Jar ulun tuh gampang aja masalah nang kaya itu. Napa guru jar? Kawa kah maambil? Oh, kawa. Wah, kaya apa jar? Nah, jar ulun, bawa ke rumah makan nang nyaman. Nyaman, sidin ketuju banar. Bah sudah sidin handak maambil, tarik, rasakan hakikat makan itu nah. Ayo hakikat makan situ, makan habisakan, bulikan baimbai, kaya apa mana merangut. Wah. Rejeki mata aja kaya apa? Sembahyang pakai hakikat aja. Nang kita boleh tuh belajar hakikat sembahyang. Kaya kitab nang kita baca dahulu tuh. Napa Asrarus Shalah, kaya apa hati kita ketika sembahyang timbul rasa takutan, khauf bahasa Arabnya, timbul harapan supaya sembahyang diterima, roja ngarannya, timbul haibah rasa kekaguman lawan Allah. Nah, makanya apa? Bujurakan dulu zohirnya. Kan aja guru bahari tah, kada mau Nur Muhammad itu misra di dalam diri kecuali sudah sempurna mutabaah zohir dan batin. Napa nang zohir? Syariat. Napa nang batin? Tauhid lawan tasawufnya jalan. Nah, itu mau tuh. Ya nang mau kena tamimpi nang bagus-bagus. Ini tamimpi haur disasai musang aja, sasai anjing aja kaya itu nah. Karena nih ruhnya mulai cocok, nah ini membaik ngarannya. Kena munnya begaul mulai terpisah sudah. Karena napa ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ala dini khalilih." Ah, ini kena ulun larut nih lah. Ini membahayakan, jam ulun babunyi tadi sudah lah. Ini. Nah, kena kita jelasakan bahasa gin lah yang inilah. Jadi sah dan kena dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tidak mengalir darahnya seperti kumbang dan semut dan cicak dan lalat dan barang sebagainya. Ini pakai syarat kena. Ini kita bahas. Napa pakai syaratnya? Bila inya tabuat sorangan, inya kada dianggap najis. Jadi najisnya ma'fu kena. Tapi bila pian buati baastilah ngaran. Muar banar artinya napa? Muar banar bebuat di napa? Bebuat di gula tarus aja. Buati bedahulu gulanya, tuangi banyu panas itu hanyar tahu aja. Padahal tuh jadinya bangkai. Bila bangkai najis. Karena kita yang membuat, maka jadinya najis. Nah, makanya kena itu kita bahas bahasa gitu lah. Kita bahas. Jadi kaya apa caranya? Oh, buat dulu banyu, buat dulu gula, hanyar banyu nang datang. Bila napa? Buati banyu dulu, hanyar buati gula. Nah, tu ngarannya kita membuat samut ke dalam banyu. Nah, ini kena kita bahas lah karena waktunya sudah tidak mengizinkan lagi. Jadi selamat berjumpa lagi di waktu dan gelombang yang sama. Lama sebenarnya ulun penasaran banar, rencananya tuntung inilah. Jadi kita tinggal membahas kena tentang masalah najis-najis aja lah. Ampun maaf lah, ya tadi ada slek sedikit karena mikrofon kita kada berbunyi, tapi mudah-mudahan kada mengurangi lawan apa, lawan waktu kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pertemuan ini mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita dalam surga bighairi hisab. Ala hazini wa bikunni salafun salih wa hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bariyah syahidillah lahumul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bi rahmatika amanna wa qina syarra ma ahammana wa habbi ala hamdi nabiyyika wa ala iman wal islam jama'an, tawaffana wa anta radin anna, ighfir lahu wa lana wa li masyayikhina wa jami'il muslimin wal muslimat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat kafatan amma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubal muallimina anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Allahumma asturna ya Allah bi satrika jamil wa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala khairi khalqika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi